بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Багъалы джамагъат, джумалада, хар джума кюн сайын джуманы аллы бла билер эсек да, шериат джорукъладан, шериат хукмуладан дерсле ала башлагъан эдик да. Аллах айтса, энтда да ол затны юсюнден бирер кесек зат эсгерейик. Уллу затланы юсюнде адам бек эс бёлюп, аны билимин излегенликге, гитче затлагъа санагъан затларында уллу эс бёлмейин, кёп затда кемчилик къалып кетген этеди. Ол себепден алай болмаз ючюннге муслиман адам хар затдан толу сууаплыкъ алыр ючюн, хар затны толу кереклисича этер ючюннге, ол амалсыз билинирге керекли затладыла. Биз башлагъан эдик, иншаАллаху Тагъала, адамны кесин эшикге чыкъгъан сагъатда кесин тазаламагъындан тебиреп, андан ары, къайдам, намазгъа джетгенчинге ишлеринде, абдезинде, башында хар заты къалай болургъа керекли затларыны юсюнден сёлеше келген эдик да. Аллах айтса, бюгюн да абдезни юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллаху Тагъала. Абдезни фарызлары барды, джамагъат, сюннетлери барды, мустахаблары барды. Бу затланы барын да билип, адам амалсыз ол фарызларын этсе да, Аллах айтса, адам борчундан чыгъады. Алай а сюннетлери бла, мустахаблары бла этсе, артыкъ сууаплыкъланы кёп этип алады, иншаАллаху Тагъала. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетине да келишеди аны этген иши ол заманда. Ол себепден, иншаАллах айтса, бюгюн ол затланы юсюнден сёлеширикбиз. Бюгюн сёлеширик джоругъубузну аты: «Условия действительности малого омовения, шарты абдеза». Омовение, абдез следует совершать чистой водой, а омовение, совершённое чем-либо, кроме воды, действительным не будет. Необходимо удалить с кожи всё, что мешает помешать доступу воды к тем частям тела, которые следует омывать, например, тесто, краска или лак. А бу сорууну хаманда да кёп сорадыла артыкъсыз да ёге эгечлерибиз, бармакъларына, тырнакъларына лак, баш джакъсала, ол къалай болады, аны бла абдез алыргъа боламыды деп. Огъай, ол аны анга сууну ётерге къоймагъаны себепли джарамайды. Тырнакъларына лак джагъып тургъанлайларына абдез алсала, абдезлери толу боллукъ тюлдю. Хар абдезни аллы бла аны кетерип, дагъыда абдез алгъандан сора джагъып, хар абдезни аллында кетерип барыргъа да къолларындан келлик тюлдю. Ол себепден бу муслиман тиширыугъа керекли орну болгъан зат тюлдю, джамагъат. Бу затны билирге керекди. Необходимо, чтобы процесс осквернения прекратился, дейди. То есть перестала выделяться моча или кровь из раны. Не тюрлю да ол абдезни бузгъан зат тохтагъанчыннга абдез алыргъа болмайды. Келип тура эсе, сёз ючюннге, къанмы болады, къайдам, иринми болады, огъесе кесини ичинден чыкъгъан наджасымы болады, бу заты тохтагъанчыннга абдез алып тебрерге болмайды. Алай а адамны тохтамайын, къаны барып турлукъ болса, аз-аз къан, тыйылыргъа унамайын келип тура эсе, неда адамны юсюнде ауруу болуп, кеси кереклисинден сийдигин тыялмай эсе, сёз ючюннге, хаманда да аз-аз, чыртдан да тыялмай эсе, бу хар намазны туура аллы бла алады абдезин. Намаз бла джетди эсе, намазны уахтысы кирди эсе, абдезин алады. Ол тохтамай бара тура эсе, тохтамагъан себеби бар эсе, ол аны бла ол халили этип къояды, иншаАллаху Тагъала. Алай а бу тохтарыкъ зат эсе, аны тохтамагъа къоюп, андан сора абдезин алай алыргъа керекди. Точно так же для женщины завершились месячные или послеродовые кровотечения. Тиширыуну да Аллаху Тагъала юсюнде джаратхан сылтаулары барды да, ол хар ай сайын ауругъан ауруундан, неда сабийден къутулгъандан сора ауругъанындан бу заты толу тазаланып бошагъанчыннга тиширыугъа да ол заманда намазын да къылмайды, оразасын да тутмайды, кесигиз билесиз. Ол толу тазаланып бошагъандан сора толу джууунмакълыкъ этип, уллу джууунмакълыкъ этип, абдезин алып, андан сора башларгъа керек болады. Энди намазны эм абдезни фарызларыны юсюнден сёлешейик, иншаАллаху Тагъала. Адамгъа болуп къалгъа боллукъду, не суу джокъду алыргъа, бир кесек суучугъу барды. Къайдам, сюннетлери бла, башы бла толу этеме десе, сууу джетиширик тюлдю. Алай а къуру фарызларын этип къояргъа джетиширикди. Джолоучулукъда да суу табалмагъан джердеди, сёз ючюннге. Ол сагъатда фарызларын этип къойса да, иншаАллаху Тагъала, ол адам абдезли болгъаннга саналгъан этеди, аны бла намазын этген этеди. Однократное омовение лица, дейди. Однократное омовение рук до локтей включительно, однократное протирание четверти головы, однократное омовение ног до щиколотки включительно. Ма бу тёрт затын джууса, бетине бир къат чеги бла сууну джетдирсе, эм да билеклерине бир къат чыналарындан ётдюре суу джетдирсе, эм да башына бир кере тёртден бирине, эм азында тёртден бирине мес тартса суу къолу бла, эм да аякъларын бирер кере суу джетдирип джууса, бу абдезни фарызларыдыла. Аллаху Тагъала Къуранда айтып турады муну юсюнден: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين, дейди. Ма бу тёрт затны айтады Аллаху Тагъала, сиз намазгъа турууну аллы бла бу халили тазаланыгъыз деп. Обязательность этих элементов подтверждается словами Всевышнего Аллаха: «О те, которые уверовали, приступая к намазу, омывайте ваши лица и ваши руки до локтей и протирайте головы и омывайте ноги до щиколоток», дейди. Энди абдезни сюннетлерини юсюнден, иншаАллаху Тагъала, сёлешейик. Биринчиси, иннети болургъа керекди. Сюннетлерине киреди иннетли болургъа, абдез алыргъа деп, тазаланыргъа Аллах разылыгъы ючюн, Аллахны буйрукъларын толтурургъа, Аллахха къуллукъ этерге. Ол заманда, иншаАллах, къуру иннети ючюн да бу адам кёп, чексиз бир сууаплыкъла алгъан этеди. Эм да башламакълыгъы бла абдезни Аллахны аты бла башламакълыкъ, бисмиллах, эм азында бисмиллах, неда бисмиллахир-рахманир-рахим деп. Андан сора омовение кистей рук до запястий, дейди. Къолларын бууунларына, бууунлары бла бирге биринчи къолларын таза джуугъан этеди, къолларын тазалайды. Использование мисвак, мисвагы бар эсе, къайдам, неда алай таплыгъы джокъ эсе, мисвак бла неда бармакълары бла аузун ышып, тишлерин алай джуумакълыкъ, тюз чайкъап къойгъан бла да къоймайын, ышып алай джуумакълыкъ. Трёхкратное полоскание рта, каждый раз используя новую воду. Юч кере джуумакълыкъ бу сюннетинденди. Фарызы бир кере эди да, немени, хар санына, ол тёрт санына бирер кере джетдирмеклик. Амма хар затны да юч кере къайтарып бармакълыкъ сюннетинденди абдезни. Чайкъап, тёгюп. Трёхкратное промывание носа. Прочесывание густой бороды пальцем. Сакъалы бар эсе, сёз ючюннге, сакъалы былай уллу эсе, бармакъларын ичине-ичине тыгъып, сакъалыны ичине бармакълары бла сугъуп, сакъалыны тюбюне суу джетдирмеклик, иншаАллаху Тагъала, былай тарагъанча этип бармакълары бла. Промывание мест, расположенных между пальцами рук и ног. Бармакъ орталарыны юсюнден барады да сёз, бармакъ орталарын къоюп олтурмай, тышындан суу къуйгъаны бла, бармакъ орталарына да ышып, амалсыз бармакъ орталарына суу джетгени ажымсыз болурча. Трёхкратное омывание таких частей тела, как лицо, руки, ноги. Протирание всей головы после однократного смачивания рук. Башыны бютеу барына да мес тартмакълыкъ, барысына да джетдирип, бу сюннетлеринденди, тёртден бири фарызы эди да, амма толу башына мес, барысына мес тартмакълыкъ да сюннетинденди, иншаАллаху Тагъала, сууаплыкъ, ашхылыкъ кёп болады. Протирание ушей после головы. Башына мес тартхандан сора къулакъларыны ичине, билесиз да, къулакъларыны ичине бармакъларын джетдирип, къулакъларыны арт джанына да уллу баш бармакъларын джетдирип, къулакъларына мес тартмакълыкъ. Растирание омываемых частей тела, соблюдение последовательности. Бири-бири ызындан, ма бу айтылыннган затланы бири-бири ызындан этмеклик да сюннетдеди. Бирин алгъа, бирин артха этмейин. Соблюдение непрерывности омывания каждой следующей части тела сразу после предыдущей, так, чтобы при омывании одной части тела другая не успела высохнуть. Абдез алгъан сагъатда бир саны ол биринчи алгъан саны кепгинчиннге къалгъан санларын да джууаргъа керекди, джамагъат. Бир санын джууп, дагъыда бир кесек заманны ортадан кетдире, къалгъан затын джууа турургъа болмайды. Ол башлагъаны бла абдезни къалгъан джеринден сууу кепгинчиннге абдезин ёбюр санларына да джетдирип барыргъа керекди. Абдезни бу къаты сюннетлеринденди, иншаАллаху Таала. Энди мустахабларындан, сууаплыкъ, артыкъ сууаплыкъларындан, желательные действия малого омовения. Повернувшись по направлению к кыбле, къыблагъа айланыргъа бир мадар бар эсе, абдез алгъан сагъатда, джамагъат, къыблагъа айланмакълыкъда мустахабынданды, сууаплыгъы кёпдю, иншаАллаху Таала. Совершение омовения в чистом месте. Не къадар абдез алгъан джери да мадаргъа кёре кирсиз джер болургъа керекди. Кирсиз джерде абдез алыргъа керекди. Наджасланы ичинде абдез алыргъа керек, джарамайды. Мадары болгъанына кёре не къадар да. Набирать воду для полоскания рта и промывания носа правой рукой, а сморкаться левой. Сёз ючюннге, онг къолу бла алып бетине къуя эсе, неда бурнуна тарта эсе, сюртген сагъатда сол къолу бла сюртюрге керекди. Протирание шеи после головы и ушей. Джелкесине да мес тартмакълыкъ, бир къауумла муну бидгъагъа санап сёлешгенле да бардыла, джелкесине мес тартмакълыкъ болмагъанды деп. Алай а муну юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханы барды. Во время омовения не следует разговаривать о мирских делах. Дуния сёзлени сёлешип турургъа джарамайды, джамагъат. Бу дуния сёзню къоймакълыкъ да абдезни мустахабларынданды, сууаплыкъларынданды. Алай а чырт да джарамайды деп джокъду. Бир амалсыз керекли затны юсюнден сорулса, неда кесине керек болуп айтса, сорса, джууап алса, анда хата джокъду. Алай а дуния керекли затланы, дуния хапарланы, дуния къайгъыланы юсюнден сёлешип, абдез алгъан сагъатда тургъан иги тюлдю. Не расходовать слишком много воды и чрезмерно экономить её. Керексиз кёп сууну бардырып турургъа да джарамайды, джамагъат. Бу да керахатына киреди. Сууну керексиз зыраф этмеклик. Аллахны келечиси айтхан этгенди, ариу баргъан сууда, Къобан суу бара тургъан сууда да, дейди, этмегиз зырафлыкъ дегенди. Неда керексиз экономить этеме деп, совсем аз суучукъ бла да этерге да керек тюлдю. Суу джетише эсе, орталыкъ бла, иншаАллаху Таала, сеннге толу джетиширча, алай а зырафына тёкмегенлей, зырафына бардырмагъанлай. Кесигиз кёресиз, билесиз, абдез алгъан сагъатда бир къауумла кранны артына дери ачып, бармагъа къоюп, ол да болгъаннга чачыла, алай этедиле. Ол керахатха киреди, джарамайды. Ол зырафлыкъгъа да саналады. Эм да анда да андан зараны, тёгюлгени, чачылгъаны, немеси да кёп болады. Ол себепден ол затны да кенгнге керекли чакълы бир чекни ач да, зыраф этмезге кюрешип, алай алыргъа керекди абдез алгъан сагъатда. Неда артыкъсыз да бек, сууукъ заманда башда джылыныргъа немеге керек эсе, суу джетишмейин, сен барын да, джылы сууну барын да ачып бармагъа къойсанг, сенден къалгъанлы джылы суу джылынып джетиширик тюл эсе, ол сагъатда сен къалгъан муслиманланы хакъларына киргеннге саналлыкъды, джамагъат. Ол затха артыкъ да эс бёлюрге керекди. Совершив омовение, следует сказать слово, приводимое в следующем хадисе. Сообщается, что Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Если кто-либо из вас совершит омовение надлежащим образом, а затем скажет: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Да, былай айтхан болса, дейди, ким тыйыншлы халда абдез алып, дейди. Бу сёзлени магъаналарын барыгъыз да ангылайсыз да, мен шагъатлыкъ этеме, бир Аллахдан сора Аллахлыкъ, илахлыкъ киши да джокъду, анга тенглик этген, анга нёгерлик этген бир зат да джокъду. Мен шагъатлыкъ этеме, Мухаммад алейхиссалам да Аллахны къулу эм да келечиси болгъанына деп айтмакълыкъды да бу, иншаАллаху Таала. Былай айтхан адам, дейди, то перед ним непременно раскроется восемь врат рая, и он войдёт туда, через каким пожелает. Абдез алгъандан сора ма былай айтыучу адамгъа, дейди, джандетни сегиз эшиги ачылыр, дейди, къайсындан сюйсе, андан кирирге да эркинлик берилир, дейди. Хадис сахих хадис, Муслимде келген хадисди. Бу затха да кёп адам эс бёлмей къояды, джамагъат. Неда башха хадисде келеди: «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين», — деп. Ким айтса, дейди: «О Аллах, сделай меня одним из кающихся и сделай меня одним из очищающихся», — деп. Бу халили айтханнга да Аллаху Таала ол ашхылыкъланы берир, дейди, иншаАллаху Таала. Энди заман джетибми экен? Къаллай суула бла абдез алыргъа эркинлик барды? Виды воды, которыми можно очищаться. Имеется семь видов воды, дейди, которыми дозволено совершать абдез или гусл, смывать наджасу и одежды или тело, а также с места, где совершаем намаз, если там есть нечистот. Ма бу джерледен ма бу суула бла тазаланыргъа болады, эркинлик барды, алай этерге керекди. Биринчиси, дождевая вода. Джангур суу кир тюл эсе, кир затланы джууп келмей эсе, таза джангур суу бла, эмда морская вода, речная вода, эмда колодецден алыннган суу, колодецде наджас баш болмаса, эмда къар да, къар суу, къардан эриген суу, неда буздан эриген суу, эмда родниковая вода. Ма бу джети тюрлю къауум суу бла толу тазаланыргъа, абдез алыргъа эркинлик барды, иншаАллаху Таала. Амма была болмагъан джерде, иншаАллах, кесигиз билесиз, темам абдез алынады, топуракъ бла, букъу бла. Аллах айтса, темамны юсюнден да келе, аллыбызда келген немеледе джетиширикбиз анга, темам бла къалай алынады, къаллай халда этилинеди ол затла. ИншаАллаху Таала, энди заман джетди, джамагъат, джумагъа, Аллах айтса, энтда да ма бу джетишген джерибизден ары къарыуубузгъа кёре эсгере барырбыз, сау-эсен болсакъ, Аллах разы болсун.